Хөрмәтле дуҫтар, ысынлап та бөгөн оло шәхестең оло байрамы, 100 йыллыҡ байрамына беҙ аның туған районында, Ғафури районында йыйылғанбыҙ. Һәм беҙгә, Мәғариф министрлығына, уҡытыусыларға был исем бик таныш һәм беҙ һәр ваҡытта оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Әле атап үттеләр бит аның тормош юлын һәм уның башҡарған хеҙмәттәрен әлеге көндә баһалап бөткөһөҙ. Беҙҙең уҡытыусыларыбыҙ аның яҙған китаптары белән, методик ҡулланмалары белән әлеге көндә лә бик әүҙем ҡулланып киләләр. Әйтеп үтергә кәрәк, башҡорт грамматикаһына төп нигеҙ һалыусы Жәлил Ғиниәт улы Киекбаев әлеге көндә лә үҙенең ошо эштәре менән һаман да укытучыларҙы алға әүҙемләп бара һәм аның яңынан-яңы әҫәрҙәрен йылдан-ел беҙ үҙебеҙҙең уҡытыу программаларына индереп киләбеҙ һәм балаларҙы уҡытыуҙа, тәрбиәләүҙә бик тоз индереүсе беҙҙең яҡташыбыҙ һәм галимебеҙ. Мин уйлайым, ошондай Матур саралар барган вакытта, тәрбияви эшләр алып барган вакытта, артабан да Гафури районында зур-зур шәхесләр тыуырдар, укырдар һәм олы шәхес булып үзенең районына һәм Башкортстанга хезмәт итер дигән өметтәрдә калабыз. Башкортстан Республикасы Мәгариф министрлыгы Әлфия Әсхәт кызы Рафикованы Башкортстан мәгариф алдынгыһы знагы менән бүләкләй.